esifa engenabantu, but with tears emehlweni akhe wancoma, and the answer was all is well, because le moto ayiqhubayo funeka uyofika kwi-destination. Indlela ye-grace kaThixo ifuna a matured spiritual woman, because apha endlini khona ayikhathalanga uyi-challenge aphi. Ayikhathalanga ukuba yi-challenge aphi, but ifuna an unshakable woman. Esothi ngoku solele phansi be-celebrate amagqibile, but phakama ujongisa amehlo uthi hayi bebecinga uba bangqibile. Bandivuyelela zitshabalala ubucinga uba ningqibile. Ifuna a tough woman. Ifuna a tough woman. Manimke ikholokazana endlini. Ifuna a very tough woman. Mathatha usana lwalo ikholokakazi lihambe endlini. But a strong and tough woman lizawungena isitrato liliya lixela omnye umama lapha owathi nokuba nanto nokuba shiya abantwana bebancane kodwa ngenxa ye-grace kaBaba zabakhulisa. And nawe xa ebajongile afike besigraduate uthi xa ebuza uba wenze njani ithi impendulo namandazi ukuba ndiphunyuke kanjani. But the grace of God ithathile indima yentokazi yaveza abantwana. Some of them ankosikazi lapho njengomfundisi alahlwe ngenanto esandleni bajonge abantwana belila, but namhlanje xa bebalisa bathi ndandingayazi ukuba ndizawufika apha. Khawuve mani besithi ndidlule ezintweni ezinzima njalo siya. Hayi nibavanga niyaze nitsho njani phantsi kanjalo sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyabonga jonga. But as inkosikazi bandilahle kwindawo efudumeleyo, bendibiza ngamagama, bendithuka, bendinyelisa, kodwa I was a seed that bounces back. That bounces back. Singaba ngobi thina siyangoba kodwa njalo siyangoba. Kuthi inkosikazi engashukumiyo, kuthi inkosikazi eyazi ukuthi awunithene bright eye xa ndibona enye inkosikazi tshabalala. Soze ndihleke xa ndibona enye inkosikazi isoyisa ka. Soze ndidlule xa ndibona enye inkosikazi isoyisa ka. Because life is about choices. Kodwa khotha ndimi i-choice ukuba endaweni yenye inkosikazi kunento yokuba ndihleke enye inkosikazi. Ndimeleke ukuxela uOprah Winfrey ndithi
indlala yayikukutya kwami, usizi lwalundambethe, kodwa now I am who I am ngenxa yobabalo lukaThixo. Njengancinci ithi le nkosikazi ndikhule ndingazazi, yandibalisela. Ndikhuliswe sistefadla utata ndingamazi, wavela utata ndikwe-age ethile, wandijonga ebusweni utata wandiphosela amagama abuhlungu. Xa egqibezela wathi, you'll never be anything in life. But it ngenxa yobabalo lukaThixo yandisithi xa ndisikwa njengenkosikazi, ndithi kanene ndine-blessings or a curse ekufanele uba ndiyithene into my blessing. Ndisuke ndiphakame, ndithi le nkosikazi ndafumana umtshato. Fast forward, ndathandazela abantwana, wandihalisela uThixo ngokuqala. Xa uziva uba ndingumfazi, yasuka ehlekele waphuma umntana. Uthi ndazama okwesibini, xa ndizama okwesibini wahlala. Wathi xa kufika kwiinyanga ezithile, wathi uThixo ndimbeke endaweni erongo, ayikabi nguye wakho. God's grace in every season. Wasama okwesithathu, wathi uThixo, this is the chosen one. Wamnika, wagcina lo ntana for uThixo iminyaka engamashumi 23. Thile nkosikazi xa isenza unyaka wesibini, lo mntana kwi-college esemthatha. God's grace in every season. Wathi siyaholda yini yona le nkosikazi iseconference necawa, yafumana ifoni, ugetengiwe umntanakho ekuphela kwakhe uswelekile. But God's grace in every season. Yakhala le nkosikazi, yathi khala ithi bavusiza amanye amankosikazi, kanti amanye ajonge ukuyidilisa ngepheni yayo, ayijonge ukuyijonga bayibulale ngepheni yayo. But God's grace yaphakamile njalo, yathi he is still God, and he will remain God, and not just God on the throne. Yahlala yaduma. In the period of 10 months, wathi uThixo engekagqibi ukunika intlungu, wathatha umntana em-adoptayo kwi-age encinci kakhulu, wasuka walala kwathiwa akasekho. Yavukela into yokuba kutheni uThixo senza le nto, ndiphangele nantoni, xa ndigula ndiwanikwa ngubani amanzi. Uthi kodwa ndathi ndawujonga, kwavela nje into ethi ubabalo lwam lubanele. The woman that I'm talking about, nantsi phambi kwenu, that is that woman engenato namhlanje. That is that woman in a very challenging background. But today, ndime phambi kwenu ndisithi, ongaThixo babalo awuchuzelwa, but uchuzelwa ngamazulu akhathaliseke. Nokubani uthe you will never be anything, but if God's assignment is upon you, akona bani nomntu onosusa
The challenges of John is temporary, and they are just shaping him for a better. Do not give up, because giving up is not an option. God's grace iphezu kwakho. Indeke nje into efunekayo kukungena kwi-boxing ring ujimile, because if awujimanga awuzoyigreen match. And athi okuthe ubaba lo kaThixo wawungena kwi-boxing ring uphuma ungaphi, uphuma usopha, uphuma unamandla futhi awujonga u-opponent athi ndimuwinile, but wawuyazi ukuthi wawuhlala phansi. You need to stand up and fight for yourself. Unganikezeli ujonge kwi-comment, ujonge i-comment imanisiza mntanam, itujonga. Giving up, it's not an option. Uhambe uyele phakathi ubetha waphe iphaka zonikeza itujonga. The war, it is not over yet. Uphinde uyele atawugqiba athi this is the last round. You need to do your best, and God do his rest, because I don't care ukuba ngokuhleli kwendawo ukwephi situation. I don't care ukuba kule ndawo ukwephi challenge. The challenge is khona to ukukhulisa wena. Don't give up. Amen. Amen. Tena just fast ngoba kana. Funeka uthofika. Ifike economy ijonge. Ilijonga uhlasekile bantwini, and wena into lapha ukujaje njengefeyila, but into ekufuneka uwine ngayo le match. Xa ibetha phezulu wena hlala kwezindawo so that uzothatha amandla akhe. Jonga ayibetha ureferee ipepe ithi yona imatch wena konzazana othembeke kwezincinci izinto asukuru referee ambeke egxeni ajikeleze nawe iringe esithi nangona ubethekile nje, nangona uve kabuhlungu nje, nangona imeko zomhlaba zikuvuthulule, kodwa ukunyamezela kwakho aluhlazisanga ubabalo lukaThixo. Xa uphelela ngamandla banamandla, athi umjonga umuntu ongaphandle, the boxer, athi hey bendingatsho ukubuya kuwina imfazwe. Jonga kukho abantu aboyiswe eyakho imfazwe ungokoyiswa ngabo, subavumela, because le yakho iasayinelwe wena, and ukuze uyinqobe you need to know who you are and also know apho uyakhona, because you will never win the fight ungazazi apho uyakhona. Uthi nalo mfazi wasemonti tebileyo, hey hayi manje ngqibe ntithi problem yethu sifocusa kwi-enemies than our strength. Ndithi kwenye interview endandikuyo xa ndibuzwa intoni i-strength sakho, my answer was i-sabotage. Babuza uthetha uthini nangoku? Strength sam i-sabotage, because okoko ndasabotagwa from birth. Ndakhanyelwa kaloku mna ndina 3 months esuswini, but ndaphumelela thimlo. Okoko ndasabotagwa
from birth. Wow. So when you are sabotaging me, gossiping about me, undinika amavili okunyuka and sabotage into endiyenzayo, ndisebenza like a headless chicken because ndithoboka nakwayiphi kona to prove ukuba uThixo ukhona. Nilibelela ngokuba lo wayekhe simba ndamthokoza ndimlo kuthiwa nazebeyithu ndimlo. So if ufuna mna sabotage umna, that is the problem. Kwakuziba yintoni weakness yakho? Ndathi i-weakness yam inye kukunqomela i-enemy. Kukunqomela i-enemy, that is my weakness. Kwakuzwa njani? Ndathi bekufanele i-enemy ndiyi-confront because ndivise kabuhlungu, but ukuyinqomela ndiyenzele amalahle phambi kweenyawo zakhe because it yenza iintshaba zam zibe sisitulo senyawo zam. That's God's grace. That's God's grace. Mandigqibezele ngelithi, and remember this, ukuze ubone ubabalo kaThixo funeka waphukile. Ukuze ubone senthethe kakhulu ndiwenze nitshobethu na kwena nitsho ukuze umbone ubabalo kaThixo funeka waphuke, funeka waphulwe emtshatweni kungacelwa noxolo, because that will give you amandla okuya engontsini and claim ubabalo kaThixo. Ukuze ubone ubabalo kaThixo funeka apha ecaweni babe against wena, bathethe kakubi, bahlebe bathuke, but ubabalo kaThixo yazi ukuba lenza umntu kuwe funeka waphuke. Ukaphuka kwakho kuyithishu yosula inyembezi emehlweni akho, because kuphuhlisa ivesi ethi I can do all things through him who strengthens me. Nivile nami isilungu ndisifunde apha kunini lebekumshile sasa ndaqolisa ubaba noba ninyi ume uthi God's grace is sufficient. Because waphukile ubona ubabalo kaThixo funeka ulinyembezi futhi likwenze imfumba nakwaba uzalwa na, futhi likwenze zonke nakwaba bahleka nawe kanti bafana nabadodwana spread inzipho balindele i-opportunity yokushilula vile enhloko luvele ubabalo kaThixo. Ndimlilela kuJacobs wayo wayesehlathini esilwa esithi asoze ndikuyekele wophuka, but iyavuma iBhayibhile ithi yes, he was broken, he was disabled, but not defeated, because wema wathi ekwaphukeni kwam soze ndikuyeke. Tekundima bani nansi into efunekayo makhosikazi, thina uThixo uyafuna ukubakho kuthi kwi-seasons zonke, but sikhangela uncedo kwindawo eziroko. That is why sisima sisithi uyabababala abanye kodwa uyandilibala mna. Basuthu bari mme ke mme ya tshwarang thipa
kabuhali. One ungumama ngenxa yabantwana bakho, ngenxa yesizwe sakho, kuvela ilizwe emveni kwakho, kubani owayesazi ukubuya ukhokhela ngexesha elinje. Meaning that from our mother's womb, i-challenges sasibekiwe phezu kwethu, but lo muntu wayesibeka wayesazi ukuthi there is his grace ezakusilida. Invitation kwakumkani yayisiza wawungayivumi usengxakini, futhi wawungezi nge-invitation. But look at God's grace. Look at God's grace. Waphakama uEsther ngenxa yesizwe sakhe, wathi shoes or no shoes, wathi lawful or unlawful, wathi invitation or not. As a woman, I go out to the palace and see the king. Said Delilah, I will challenge my challenges so that at the end I will rescue myself from myself, fearing my challenges. Igwala kuloni. You are so beautiful. I conclude. Namadoda nangatyafa dina, nabafana bakhubeke bawe, ke bona bathembele kuYehova, bayahlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengenkosi, bayagijima bangadinwa, bahambe bangatyafi. Do not be scared to fly alone. Sukoyika to fly alone. Your destination iyabonakala, but uyenza ukubonakala because you choose to fly nanendakanyana ezincinci esithatha your progress zifake emqonyeni. Just imagine una ndiyichomi nabantu abangekho kule level ndikuyo. Hayi ke xa sithiwa ndizama uzenza ngcono, ndizama ukuthi dibana nam ndiyichomi nama-2000, and uzocinga into yokuba xa esenza into mna ndizawutshuza ukhethwa ecaleni nina. Kaloku kumelwe into yoba nam ndireyithwe ezi-2000 because ngabantu endizikhethele bona. Jonga ukuba baya kurejecta, hlala kule ndawo bakubeka kuyo because impumelelo yakho ayikho kubo. Jonga sulila ukuba bakuthukile bathi awubhilongi kubo, banyanisile because your light is so bright. Never dim your light. Ukufuna ukufita in, ukufuna sense of belonging. Allow God's grace ikuthathe ibeke ekoneni. You are so beautiful. The beauty of wena icaciswa your approach of doing things. You are so benevolent. Your kindness ayinandanga, yile